Katukad ti Basol. Tinapalamas, agsid daw ni Margarita, gaputasaan na makitkita ni Angkwan. Dinamag nangarod ka ni Astor, no sa dino ti ayan ni Angkwan. Ketnas daw daytoy, iti insungbat na. Nga addan ni Angkwan, iti tanem na. Dinamag ni Margarita ka ni Dinggas, nupudno ti imbaga ni Astor. At addan na nagsidaw daytoy, idi ko na ni Dinggas apudno. Pinalagipan mo ni Dinggas daytoy, asaan na akong kontraan ni Astor. Tadi na ammo ti mabalin nga aramidin ni Astor ken kuana. Kalpasan ti butos, nakaragragsak ni Astor. Gapo ta isulat ta ti mayor. Gapo iti dayta, kayat na ti mangangay iti parambak. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Wendinggas, rambakan tayo ti baligi. Awan parikot iti dayta mo. Gapo tado matibaka medya rancho. Ingkay tumang tiliw iti adu abaka, para iti maangay a parambak. Wan, amo. Maangay ti parambak iti sentro, ket maawis ti amin nga umili. Wan, amo. Nakaragragsak ako unay, Dinggas. Amo. Apa di ka katawa? Saan ka naragsak iti baliki? Siyempre, naragsak ak amo. Wan, naragsak ak unay. Dinggas, anya ti katkatawaan nyo kan ni amo. Akat katawa kayo matije terasa. Dinanggayak lang ni amo. Tadyak kayat nga damay baga na kanyak. Apa yang amin aya? Naragsak. Gapo ta isulat ta ti mayor. Nagimay. Kablawam lata ni amo. Tamangan no kunaan na asaan ka anaragsak. Hiya, talaga mat nga sa anak nga naradsak. Ta isumanan ti mayor. Nagimay. No adda ko man ni Francis akat iso ko mati na nga bak. Saan mo na sang kaulit dayta? Basta kablawam latan ni amo, tapno awan makunanakan ka. Oh, anya ti makunayo? Da kayo adwan? Apay akasla saan kayo anaragsak? Tani Astor manen ti mayor. Naradsak kami ma'am. Uwan, ma'am, naragsak kami. Jack makita iti rupa yung anaragsak kayo. Sige man langan kini-kini. Ag katawa taman langan tapno mamati ni ma'am nga naradsak ta. Anya a klase ti katawa dayta? Katawa ti mangin insulto? Wano katawa amang lalais? Anya ka matan ma'am. Naradsak kami mat. Di ba? Kene-kene. May At da anunsyo ni Astor kabsat pipay. Naamuan nyo ka di dayta. Ti ka di angayon na aparambak, ejay sentro. Wen. Ay, oray man adda. Tasaan kami matlaam apan kadaligaya. Uray siya ka. Sa anak amapan. Agasem tamang parte kano iti adu abaka. Kit maawis amin nga umili. Mapanlat tadagiti mayat kabsat amansyo. Saan mat ngayon kapilitan dayta? Isumay. Ay, isumanan ti mayor. Gamsapay ko mata ti pagsayaatan ti umili ti panunutan na. Asaan ket ati bukod na apagragsakan. Ligaya, anak ko. Adda kagayam dito'y tanam ti asawam. Wan tatang, kat agpampanunutak ditoy.
no asino nga tatinang paltog ka ni Francis. Ha? Amuyo ka di, tatang. Saan ang maikat iti panunot ko? Ani Astor ti kriminal. Ha? Da kayo, tatang. Saan nyo ka di ang napanunot dayta? Kinapudno na. Napanunot kumit dayta. Nakita siguro ni Astor nga adok ti mangayat kin ni Francis. Iso pinaltugan nan. Agpatulong tayo kadagiti pulis. Ligaya. Panagkunayo ka di kat adda maitulong da? Ha? Da kayo a mismo ka ni Francis ti nakapanagnak nga awan maaramidan dagiti pulis. Ngamin, tengal ida ni Astor. Ligaya. Dakkel ti pamatik ani Astor ti kriminal. Ngarod, awan matlaang maitulong dagiti pulis iti napasamak ka ni Francis. Onya, Justoni, nakasaganan dagiti baka, Wen, Dinggas. madamdamapay, at dan dagiti pakailuganan dagiti baka. Agranak dagiti umiling agsida ti baka. Lakit di, Dinggas. Agsigdawat. Apay ngay ngawan niyang kwan. Napananan. jaka mo. Tarainan samot tantay tangdan mi adwa. Ha? Wen. Siya tinangkuyog kan kuha na anang patay ka ni Francis. Pinautugon na itinamindwa. Aniya? Apay ngay dinak imbingayan. Justoni. Natayan niya ang kwan, iswa dimon sa pulan pay. Anya? Natayan? Wan, impapatay ni amo kaniya. Isuatap no nasayaat ka. Di ka agaramid, iti pakatayam. Kini, kita man da ti bestidak? Napintas ka di? Bagay ko ka di? Wen, ma'am, bagay mo. Sigurado ka? Wen, ma'am. No kasta? Daytoy nga ruti isuot ko inton parambak. Ti kayat ko, napintasak to. Ma'am. Saan ka di arumbang laeng anapintasak to? Kinni? Wen, ma'am. Kat sigurado. Ado, ababae ti umapal kanya. Wen, ma'am. Adun to ti umapal ka. Dinggas, kayat ko nga awisem to jay donya akadwa iti ni Francis nga kampanya. Amo, Nakita mo da jay saan ka di? Naske na dumar ay ito iti parambak ko. sige amo. Padasak asapulan. Nasken a dumaraay. Sige, amo. Jak kayat ti ugali na. Bastos day jadon niya. Agam kayat ko nga awisen. Tapno ipakita kadagiti tattao, anasaya at aklata kadagiti kalaban ko iti politika. Nasaya ta di maray ka. Anya tayo tinagan mo? Am-am mo ka lang iti rupa. Gabutan nakikita ka na nagkamkampanya hindi para ka ni Francis. Awagan nak iti Magda, Apo Mayor. Pakaitayawak ti itadaray mo. Gapu ta inawis dak, iso apadayawan ka, Apo Mayor. Jakmat kayat nga damakunam kanyak. Adda ka di kakadwa? Wen, Apo Mayor. Ado kami adim maray iti daytoy aparambak mo. Nasaya at launay. Kablaawat ka, Apo Mayor. Katsapay la puma. Ta iti daytoy manen na panagtakam mo. Kat marisot di parikot dito'y ili tayo. Kas kumetian niya. Awan mo tiyan mo kaparikot dito ini tayo. Ado, Apo Mayor. Kangrunaan ti iligal a droga. Sabay ko ma.
Tada maaramidam iti daytoy abanag, Apo Mayor. Asan ka, takumarkaro pay? Ne. Anya tikat mo sawan iti daytang imbagam. Donya Magda. May salaang tikayat ko asawan, Apo Mayor. Ama pasardeng mo kuma, ti droga. Jak kayat ti panagsarsarita dayjay adton niya. Amo, Kasladaan mo na may papankanya. Wenno iti droga. ha? Kayat ko nga mo. Nadaan mo na may papankanyak tinggas. Amo, Sana nga diretso kanyak. Nga ba ipapan iti droga ti imbagana. Ken sabali ti tinor ti sarita na. sige amo. Kalpasan ti parambak, aramidak ti bilin mo. Agiyama na kada kayo amin! Kakailyak ida! Taimay kayo iti daytoy aparambak nga inangay ko! Tadaytoy aparambak! Kat panagyaman ko kada kayo! Patgat akakailyan! Siyak manen ti mayoryo! Kat ikarik! Pagserbyan kayo iti husto! Gapo, ta ipatpatag kayo! Itay kapailaan dito'y balkon anak katukaw ligaya. Kanya ti pampanunot ang balasang ko. Pampanunutat ti kriminal na napipay. Dakkel ti atap ko ani Astor ti kriminal. Dakkel ti atap ko ama inaig daytoy iti politika. Kayat ko ti agibalas. Anya, agibalas ka. Saan ka di arumbang laang akasta ti aramidak? Ligaya, Ayop, dayjay nga Astor. Awan umasping iti kinaayop na. ligaya, Balsak ti kriminal. ligaya balasang ko. Amo kan maawatak tiriknam. Kayat mo abalsan tinang patay kin ni Francis. Nga balasang ko. Kayat kong agpanunot ka iti maminribo. Sakbay ang mangiwayat ka iti addang kontra kin ni Astor. Nan, Saan ka kumapailuyos iti gura, amarikrik nam? Laglagi pa mga anak mo. Kat no adada ka sa mapasamakan ka, gapo iti panagibalas mo. Kasanudan. Nana, Ligaya, balasang ko. Saan ka kumapailuyos iti gura kan pungtot mo? Pangaasim. Katawan ko mat sabali nga ing kapanunutan. Nudi dagiti anak mo. Kang runaan na. Saan ka asigurado iti atap mo, balasang ko? Kan awan nakakita iti panakatay ni Francis. taas sino kumatimang patay kan kwa na. No di ni Astor na napipay. Wan, balasang ko. Gamtay ko nakon. Panunutam kumadag iti anak mo. Isuda ti pang pangrunam. Kasapulan da kaunay. Naawanan da lang arudan iti ama. Sa ita, numaisagmak ka. Kasanudan. Dayta kumati panunutam ligaya. Ay, agyamanak di inggas. Nalpasan ti okasyon ni amo. Makaina na tayo matan. Wah, nadagimay. Agina na tayo kano ita kuna ni amo. Wana, Kayat ko nga ti rumwar. Ada ngamin gatangak iya sentro. sige, rumwarta. Agpakadak lang kiniamo. Uray na kini. Ipakadamatan ata sigurado nga umay dayjay. Di na kayat agbuat-buat eh. Sige, dagimay.
Astor, asawak. Agi na tayo matan. Ay, naragsakak. No pa'y mariknak ti banog ko. Kasta ka di? Margarita asawa. Ta syempre, nagado at tao, ti kinasarsaritak, idipasken mo. Nagyamyaman ak kadakwada. At dala tao ajak na uray. Niligaya. Niligaya? Kaya't ko kumanga ipakita kan kuana, no anya ak itan. Kaya't ko nga ipakita kan kuana, at talaga adinak maartapan. Wen, Margarita asawa. Saan na ka amaartapan, Niligaya? Talaga asaan? Pimanmat niligaya. Nakakaasi itan. Ipakada kumaamo arumor kami atallo kadadagimay kan kalalili. At nakanugatangan dahi jay sentro. Kasta ka di? Kunak man, no, ginana kayo. Sana bale, tadi ka magbayagi jay sentro, amo. Hala, makamu kayo nga rod. Agpasyar kayo, no day tati kayat nyo. Hindi ko man agbayag kayo dyan sentro. Ikang kayo matay, tigundaway yung nga galiwaksay. Agyaman kami, amo. Hala, mabit lang, tay kang kaiti kwarta. Tapno at dagastusan nyo. Sa dino ti kayat nyo nga pagdiretsuan tayo, at naintad ni amo at akalagatan. No kasta, adentad ni amo nga kwarta. Takalagatan. Pudno ka di, Dinggas. Imbag man tanang tat. Diyak kumawatan, nga mamangano sa bali ti pangipapanan na. Iso nga inawat ko lantan. Amoyo, ti kwarta nga pagbibiyag tayo, kat kwarta ti demonyo. Di kag sao iti kastada, Imay. Gaputa saan tayo akapadpada ni amo iti ugali kan aramid. Kan maysa, saan tayo apagayatan dagiti ipapaaramid na kada tayo. At damat rason, no apay nga da tayo latta ditoy. Nauray pa'y dakas ni amo. Wan nga ron. Ay, jak pa'y kayat timatay akas kini ang kwan. Kayat ko pa'y amakita niya ang gusto ko. Agkalay sa kami pa'y. Ay, Dinggas, kini. Total, adamat entad ni amo nga kwarta. Anya nga tano, umadayo tayon. Agtaray tayon, tanagdakas nga ni amo. Wan, kayat ko. Intayon, Dinggas. Pumanaw tayon dito'y ili tayo. Anya? Agtungpal nga tani Dinggas, kada kalalili, ken dagimay. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.